Ya buat teman-teman yang lagi mau bikin vlog pakai HP tapi bingung gak ada yang megangin, beli tripod mahal, kalian boleh coba. Ini tripod murah meriah ya, cuman 33.000. Kayak apa tripodnya? Ya kayak gini ya. Tadinya saya juga beli di online, saya kira bakalan nyobain aja gitu kayak apa gitu. Ternyata lumayan ya. Jadi di beratnya itu 420 gram, berarti ya nggak ada setengah kilo ya. Ya materialnya sih hmm, ya lumayan sih ya, dengan harga 33.000. Kalau bikin sendiri nggak bisa ya. Saya juga nggak tidak habis pikir ini, dengan ngejual 33.000 itu biaya produksinya berapa sampai ke bentuk barang kayak gini ya. Untuk materialnya sih emang dari plastik ya, plastik. Kalau material penyangganya ini udah aluminium loh ya. Ya mungkin namanya 33.000 ya, jadi awet tidaknya tergantung kita juga sih. Makanya kalau pelan-pelan sih sebenarnya ya lumayan berguna ya. Paling yang diperhatikan itu karena ini setelannya, baut-bautnya itu dari plastik ya, mungkin ngencenginnya aja ya, ngencenginnya harus hati-hati aja. Maksudnya jangan terlalu keras-keras gitu. Sekiranya mau diputer itu dikendorkan dulu. Tapi ini udah lumayan ya, udah ada water passnya juga. Jadi kalau buat YouTuber pemula, hemat budget, kalian bisa coba nih. Harganya cuma 33.000. Atau yang sebenarnya kalian udah lihat-lihat di toko online itu harganya 33.000, tapi penasaran sama bentuknya kayak apa. Mungkin kan kalau di online cuma gambar ya, kalian bisa lihat ini. Untuk yang Wavang WT3110A ini kayak gini nih bentuknya, jadi biar tambah yakin kalau mau beli. Nah ini bisa dipanjangkan ya, cuman emang penguncinya itu dari plastik semua ini. Cuman kalau buat nahan HP masih kuat ya. Tapi nggak tahu kalau misalkan kamera-kamera yang berat gitu, mungkin ya kalian harus pakai tripod yang bagus ya. Kalau ini cuman buat HP-HP Android aja sih ya. Begitu reviewnya, mudah-mudahan membantu. Terima kasih.